Hello guys! It is our first night here in Iligan City. Arimi na ni hapon guys akoan sa Don Carlos Seafoods and Cafe. Among gi-order kay ang ilahang bucket nga seafoods. And after mi na ni hapon guys, nanori mi diri sa koan sa Paseo de Santiago. Nice kay ilahang kuan guys, kay naayos daplin dagat. Mura sa aming naa sa fairy tale. Nindot kay ilahang building guys, oh, murag tore. Just enjoying the moment. Titi sa kuno may panagsa guys, uy. Labing kayong duha, uy. Okay guys, thanks for watching.